Sa via vosa ki na yaloda edaidai. Kakua ni volitaki iko ki na rusa. Don't sell your soul to eternal damnation. Vanua cava o sa mua tiko kina qori? Sa taura vakamamada beka tiko, dua na gauna o vakabauta na Kalou. Dua na gauna o a marautaka tu na Kalou, ia o sa gole. Dua na gauna o a vakawati vakavinaka, o sa nanuma mo sa biuti iratou na veitinani se na veitamani, o sa lako tu. Rogoca ena bogi edaidai, na loloma ya e vakasaqarai iko tiko na bogi nikua. Se vakacava na mavoa ni bula, se vakacava na madua, se vakacava na sakasaka, kena lolovira, se vakacava na ka era kaya na tamata, na loloma oqo e sega ni kauwaitaka o koya na sekobeta kei na mawi kei na vakaloloma ni bula. O koya ni tatara mai, e tara o koya na boto sauloa sara ni ka ca me rawa ni laveti keda cake mai. Because the most important thing to God, the most precious, is a human soul. So your soul and mine and the soul of humanity, it is so precious unto God. Koya ka bibi kina ni da mai dabe tiko nikua, semati vata na yaloda, se da qase se da gone, da vakavinavinaka ni da tiko ena vanua e tiko kina na yaloka ni mata ni Kalou, me rawa ni mai kaya vei keda, o koya e nanumi keda, koya e lomani keda, koya e sega ni vinakata o koya me dua vei keda me cava ki na rusa. Ia na bogi nikua da vakavinavinaka, na veivakasaqarai oya e mai tawa tiko ena itikotiko oqo, na loma ni macawa oqo. Me vakasaqarai kina e dua na bula, e dua na yalo, e dua na cauravou, e dua na goneyalewa, e dua na turaga, e dua na marama. Karua ni Pita wase 3 tikina 9 sa kaya tiko vei keda, ni gagadre ni Kalou e sega ni vinakata o koya me dua na tamata me rusa, tamata taucoko me yacova na veivutuni. Sega ni veisau.